上野に停まります。We will soon make a brief stop at Omiya. The stop after Omiya will be Ueno. ご乗車ありがとうございました。まもなく大宮です。14番線到着、お出口左側です。お降りの際、忘れ物、落とし物なさいませんようお願いをいたします。棚の上、座席周りをよくお確かめください。車内に忘れ物をいたしますと受け取りまで相当な時間かかります。よくお確かめの上、お降りください。新幹線をご利用いただきましてありがとうございました。まもなく大宮です。お出口左側です。上野です。山手線、京浜東北線、常磐線、地下鉄銀座線、地下鉄日比谷線、京成線はお乗り換えです。お降りのお客様はお忘れ物のないようお支度ください。上野の次は終点東京です。We will soon make a brief stop at Ueno. Passengers changing to the Yamanote Line, the Keihin Tohoku Line, the Joban Line, the Ginza Subway Line, the Hibiya Subway Line, and the Keisei Line. Please transfer at this station. The stop after Ueno will be the Tokyo Terminal. ご
ないようお支度ください。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございました。We will soon be arriving at the Tokyo terminal. Please be sure to take all your belongings with you. Thank you for traveling with us, and we look forward to serving you again. ご乗車ありがとうございました。まもなく終点。東京終点東京です。22番線に到着です。お出口左側です。お降りの際忘れ物、落とし物なさいませんようお願いをいたします。車内に忘れ物をいたしますと受け取りまで相当な時間かかります。棚の上、座席周りをよくお確かめください。終点東京に着きますと回送電車となり車庫へと向かいます。